Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko au Faifekau Kalesita ʻUluʻave Tuifua, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ki he potu siasi ʻo Nouti United Methodist Church. Fakataha pea mo e ngaahi fāmili ʻo Nouti, ʻi he loto houngaʻia pea mo e fakafetaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa kitautolu. Tau aʻu mai eni ki he 10 ʻi Sāpate māhina ʻo e taʻu ko eni pea mo e loto fakafetaʻi. Ko e Sāpate ko eni ʻoku tau fakamanatu ai ʻa e mahuʻinga ʻo e World Communion Sunday. ʻA e tui ʻa e Kalisitiane kotoa pē ʻo ʻikai ngata pē ʻi he Metotisi. Ka ʻi he Kalisitiane kotoa ʻetau fakapapauʻi pea mo e mahuʻingaʻia ʻetau kau ki he sākalamēniti ʻo e ʻohomohe. He ʻoku ne fakamanatu pea fakataipe mai ai naʻe hifo ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pekia pea maumauʻi ʻa hono sino tapu, ʻaki ʻetau pakipaki ʻa e mā. Pea tau inu mei he ipu ko e fakataipe ia hono taʻataʻa naʻe tafe ʻi he funga kolosi, pea ʻi heʻetau tui kiate ia, ʻoku tau ʻilo, fakamaʻa ai ʻetau ngaahi angahala pea fai ai hotau fakamolemoleʻi, he naʻa ne toe tuʻu ka tau moʻui ai. Ko ia ʻoku ou fakamanatu atu ke teuteu ho tēpile ʻo e sākalamēniti ʻo e ʻohomohe, hili pē ʻa e malanga, te tau hoko atu ki he sākalamēniti, pea tau toki hiva tuku. Mālō. Ke tau ui ki he lotu. Ko e ngaahi langi ʻoku nau tala e nāunauʻia ʻa e ʻOtua, ʻoku fakahā ʻa e ʻata ʻa e ngaahi ngāue ʻa hono nima. Ko e ngaahi enginaki ʻa Sihova ʻoku totonu, ʻoku fakatupu loto fiefia. Ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku tafe sinoʻi vai, ʻoku fakamaama ai ʻa e mata. Ko e ngeia ʻo Sihova ʻoku maʻa, ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata ʻa e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻE Laumālie, hifo mai, hāʻele ʻi homau loto mo homau laumālie, pea ke ʻafio ʻi homau lotolotonga, ke mau fanongoa hoʻo folofola, pea ke ngaohi ʻemau moʻui, ke mau tui kia Sīsū Kalaisi, pea ke tali ʻa ʻene folofola. Kau mai ā ʻe ʻOtua ʻi he lotu pea mo e hū, pea mo hono fakahoko e folofola ki ho siasi pea mo māmani. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu mo ʻetau malanga ki he ʻOtua he ʻaho Sāpate ni, ko e 535 ʻo e himi, te u lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki, pea tau hiva kotoa ʻi he ngaahi veesi ʻe fakahoko atu. 535. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamaʻo he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻAfiona, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ka naʻa ke finangalo ke hifo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke hoko ko e tangata, ke mau ʻilo fakapapau ai ko e ʻOtua ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ʻi heʻene pekia mo ʻene toetuʻu pea ne hāʻele hake, kae hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni ko homau taukapo, ke ne fai homau fakahinohino pea fai homau tokoniʻi ʻi heʻemau fononga ʻoku fai taimi ki ʻitāniti. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku mau punou ki ai, ko e ʻOtua ʻoku toko tolu kae taha pē. Ko e fakafetaʻiʻanga ʻemau moʻui he ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku tokaimaʻananga, pea ke ʻafioʻi ʻa e meʻa hono kotoa. ʻOku mau fakafetaʻi atu he ʻaho fakakoloa ko eni, ko hoʻo finangalo lelei kia mautolu ʻa e mānava ʻo e moʻui. He neongo ko e efu kimautolu naʻe hō kiate kimautolu ʻa e mānava ʻoku toka ki ai ʻemau ʻamanaki, pea ke hoko ʻa e mānava ko ia ke faʻunga ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea tā fakaʻingoʻingo ai homau laumālie ke mau ʻilo ʻa e ʻAfiona, ke ʻoua naʻa toe ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki ʻa e ʻAfiona. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku fai ki ai ʻemau lotu mo ʻemau hū, ko e ʻOtua ia ʻoku mau manavahē ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku mau tauhi pea ʻoku mau tui ki ai. Pea ʻoku fakafetaʻi ai ʻemau moʻui siʻi kāinga lotu ʻo Nouti, ke mau fai ho fakahīkihiki pea mo fakalāngilangiʻi, ke tuku atu ki he ʻAfiona ʻa e kolōlia pea mo e lāngilangi, kae hoko pē kimautolu ko e fānau ohi ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau punou he pongipongi ko eni, ʻoku mau ʻilo fakapapau ʻoku mau feongoʻaki he ope, ʻoku mau ʻinasi ʻi he lelei pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻilo fakapapau ʻe ʻOtua neongo ʻoku mau fononga he fuʻu Kōviti 19, ka ʻoku hao pea malu pē ʻa e tuluiki ʻe fā ʻo e siasi, ko e pule aoniu ia ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau punou atu ʻe ʻOtua pea mo e kole fakamolemole ʻi he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻoku mau ʻinasi ai, ʻoku ʻikai ko haʻamau lelei, ka ko e ʻofa tuʻungaʻa pē ʻa e ʻAfiona. Kae tuku muʻa ke mau vete atu ʻemau ngaahi angahala, ʻo kole fakamolemole atu ʻi he loto fakatomala pea mo e loto fakatōkilalo moʻoni, tuʻunga pē ʻi he pekia pea mo e toetuʻu ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke fai ai homau fakamoʻui. Pea moʻoni pē ʻa e Saame naʻa mau hiva ai, ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa, mamaʻo he ʻatamai ʻo e tangata. Ka ʻoku feinga homau loto ke kātoi ia, ka ʻikai pē lava ia ʻe ʻOtua ko e tangata kimautolu. Ka ko e taimi te mau hanga ai ki he ʻAfiona ʻo foaki atu ʻemau moʻui, pea te ke fanongoa ʻo tali ʻemau lotu, pea ke kau heʻemau meʻa hono kotoa. Ko e hūʻanga ia ʻemau lotu he efiafi ko eni ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Kae tuku ke mau hanga atu pea mo e fakamālōʻia, he ʻoku lelei pē ʻa ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho kae ʻumaʻā fānau ʻa houʻeiki. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa Vakalahi kae ʻumaʻā Putuihua mo Fale Matāpule. Lelei pē ʻa e tangataʻeiki setuata kae ʻumaʻā e ongo setuata mālōlō. Siʻi kau tangataʻeiki ʻo e lotu kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē fita. ʻA e talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia siʻemau fānau lautohi. Homau ngaahi kāinga kaungā fononga pilikimi, mau fakafetaʻi he meʻa hono kotoa pē. ʻIkai ha hanu pe ʻikai ha lāunga, neongo ʻoku ʻi ai siʻa kaungā fononga kuo hoko ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ko e hala kuo papa pea kuo pau ke mau fou ai. Ka ko ʻemau fakatuʻamelie ko kinautolu te nau ngāueʻi pea tauhi ki hoʻo ngoue vaine ʻi he taimi ʻoku tuku mai ai hoʻo falala. ʻE ʻi ai ʻa e ʻaho pehē ʻe hoko mai ai hoʻo moʻui, pea mau tolu tali mo e loto fakafetaʻi. Kae tuku pē ke mau hapai atu ʻe ʻOtua siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻA e setuata mālōlō, ʻa e setuata lolotonga kae ʻumaʻā hono fāmili, fai tāpuekina mei langi na pea fakamonūʻia. ʻA e ongo setuata mālōlō mo hona fale, ʻomi pē ha moʻui lelei mo ha ivi pea fai mei langi na honau fai tāpuekina, pea tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau hanga atu koeʻuhi ko e ongo kaungā ngāue, siʻi ngaahi tangataʻeiki, kau tangataʻeiki ʻo e lotu, siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē, ʻa e ngaahi ngafa kehekehe ʻoku fai ki ai e tauhi ʻa e fāmili, ʻa e ngaahi fua fatongia mo e poupou ʻi he siasi, ʻi he ngaahi ngāue ʻoku mau fai ʻe ʻOtua ʻoku mau tehekaki atu ki he ʻAfiona. Siʻi ngaahi loto fale ʻo e siasi, ʻa e kau faingataʻaʻia fakasino, ʻa e kau faingataʻaʻia ʻi he ngaahi hala fononga, ko koe pē te ke mafeia ʻa e meʻa hono kotoa. Tala ʻo e ʻaho ko eni ʻOtua ko e kau tauhi ngoue pē kimautolu, kuo tuku mai ho falala ke mau fai ho fatongia ʻi he tauhi ʻa e ngaahi tofiʻa kuo tuku kiate kimautolu, ʻa e tauhi ʻa e fāmili, ʻa e fai ʻa e lotu māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, ʻa e ngaahi kavenga ʻo e fonua mo e puleʻanga. ʻIkai ha ivi, ʻikai ha mālohi, ko e falala ʻoku tuʻu pē kiate koe. Ka ʻoku mau kole ʻOtua, ʻoku ʻikai ke puli pe unga ha meʻa ʻi hoʻo ʻafio mai. Ka ʻoku mau falala pē ke fakaai mei langi na, fai mei langi na homau fakakaukaua. Pea tuku ʻe ʻOtua ke mau kei tui fakamakatuʻu kiate koe Sīsū, naʻa ke hifo ki māmani, pea ke ʻofaʻi ʻa e masiva mo e tukuhāusia, pea ke fie feohi pea mo e kau angahala. ʻOua naʻa faifai ange ʻoku mau filifilimānako, ʻoku mau sio pē kia kinautolu ʻoku maʻu mei ai haʻamau meʻa, pea mau tokoniʻi pē ʻa kinautolu homau kāinga ofi. Ka kuo fātā e sīpinga ʻe Sīsū, ke mau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ʻemau moʻui, pea mau ʻofa ki homau ngaahi kaungā fononga. Fakamolemole atu naʻa kuo ʻi ai ha taimi kuo mau maumauʻi ai ʻa e lao ʻa e ʻAfiona, ʻo mau ngaohi ʻemau koloa pea mo e ngaahi meʻa matelie ʻo e māmani ko eni, ʻo mau falala ki ai. Pea tuku ʻa e ʻAfiona ka mau ngaahi ʻotua tamapua, pea ʻikai ke mau toe tauhi ʻa e Sāpate ke māʻoniʻoni. Mau kole fakamolemole atu ha taimi ʻoku mau talangataʻa ai hangē ko ʻemau fānau, ʻo ʻikai ke nau kei fakaongoongo mo fakaʻapaʻapa ki he tamai pea mo e faʻē. Mau kole fakamolemole atu heʻemau loi, heʻemau kākā, heʻemau manumanu, ʻi heʻemau ʻafungi, ʻi heʻemau tuʻu ko e fakamoʻoni loi ki homau kaungāʻapi. Mau kole ʻo vete atu ʻe ʻOtua, kae fakatauange ke hoko mai hoʻo meesi pea mo hoʻo ʻaloʻofa, ke toe ngaohi ʻemau moʻui he kamataʻanga e māhina foʻou ko eni. Koeʻuhi ko e fononga lōloa fai taimi mo e fakatuʻamelie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻAho ko eni ʻe ʻOtua te mau fanongoa hoʻo folofola, ʻa e uki kimautolu ke mau fua ʻo taau mo e kakai ʻa e ʻAfiona. Taimi lahi ʻoku mau fakavaʻinga pē ʻi heʻemau tō, ʻi heʻemau folofola, ʻemau tauhi ki he ʻAfiona. Taimi pē ʻoku ʻalomālie pea mau faʻifaʻiteliha, mau toki ui pē kiate koe he taimi ʻoku faingataʻaʻia. Tuku mai hoʻo falala ke mau tauhi ʻa e ngoue tapu ʻa e ʻAfiona. Ka e taimi lahi ʻoku mau siokita pea mau ʻafungi, ʻo mau takitaha fai pē hono loto. ʻIkai ke lava ke vahe atu ʻa e ʻinasi ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku mau kole tuku muʻa ke toe ʻomi ha kelesi, hoko mai hoʻo meesi, fakafaingamālie kimautolu ke mau ʻā ʻo ʻilo ke muʻomuʻa ʻa Sīsū mo ʻemau kumi ki ho puleʻanga, he ko hono tala tāpuaki te ke fakaai ʻemau ngaahi fakaʻamu kotoa pē. ʻAho ko eni te mau kau fakataha ʻi he tēpile ʻo e ʻōmohe, fakaʻatā ange homau loto pea vete atu ʻemau ngaahi angahala, ka mau maʻu ʻa e mā ʻo e moʻui, pea mau inu mei he ipu fakataipe ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona naʻe tafe ʻi he funga kolosi, fakamaʻa ai ʻemau ngaahi angahala, pea fakafoʻou ai ʻemau kovinānite ʻi he ʻaho ko eni, ke mau tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi loto. Pea ko e hā ha ngaahi meʻa ʻe ʻOtua ʻoku kei hoko ʻo taʻofi kimautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi, ko ʻemau kole mo ʻemau fakaʻamu ke huʻihuʻi ia, taʻaki fuʻu ʻa e aka ka mau nofo mo ha loto maʻa, pea fakafoʻou ai ʻemau moʻui ke mau nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻAfio mai ʻOtua ki hoʻo kaunanga ʻoku fakaʻamanaki ke fakahoko ʻa e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOmi pē ha ivi pea mo ha kelesi. ʻOua naʻa falala ki ha ivi ha tangata, kae tuku ke fakahoko ʻa e fekau kuo ke tuku ki hoku laumālie, ke hoko ia ko ha akonaki, ko ha fakalotolahi, pea toe ngāueʻi ho ngoue vaine, ke ʻai ha fua, ha utu taʻu ʻe fai. Hangai mai ʻa e ʻOtua tau kau ʻi he ngaahi maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ko eni. Mau fiefia ke foaki atu ai pē ʻemau moʻui ke ke pule pea ke fai tuʻutuʻuni, ka mau fakaongoongo atu. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hangē ko e tala ʻo e Sāpate ko eni, ko e Sāpate ʻo e fakamamafa ʻo e sākalamēniti ʻo e ʻohomohe ki māmani kotoa, pea kau fakataha ia pea mo e lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, ʻEkisoto vahe 20, veesi 1 ki he 20. Ka te u lau atu pē ʻa e lau ko ia ʻo e ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina ʻi heʻetau tohi himi, ʻa e Fekau ʻe 10. Pea fakaʻamu pē ʻi he lau ko ia ʻa e Fekau ʻe 10, toki fakaʻosi ʻaki pē ʻa e hiva ʻo e fakamolemole ʻetau tali ki he Fekau ʻe 10. ʻI he tohi himi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, peesi 227, ko e Fekau ʻe 10. Pea naʻe folofolaʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi foʻi lea ko eni ʻo pehē, Ko au Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOua naʻa ai ha ʻotua kehe ʻoua ʻaki au. Ua, ʻoua te ke ngaohi maʻau ha tamapua pe ha momoʻi fakatātā ʻo ha meʻa ʻo e langi ʻi ʻolunga na, pe ʻo māmani ʻi lalo ni, pe ʻo tahi ʻoku ʻi lolofonua. ʻOua te ke hū ki ai, pea ʻoua te ke tauhi ki ai. He ko au Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua fuaʻa au. ʻOku ou ʻeke ʻa e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau ʻo aʻu ki he tolu mo e fā ʻi toʻutangata, ʻa kinautolu ʻoku fakafili mai, ka ʻoku ou fai meesi ʻi he afe ʻi toʻutangata, ʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate au mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. Tolu, ʻoua te ke takuanoa e huafa ʻo Sihova ko ho ʻOtua, he ʻikai lau ʻe Sihova ʻoku taʻehalaia ʻa ia ʻoku ne takuanoa hono huafa. Fā, manatu ʻa e ʻaho Sāpate ke tauhi ia ke tapu. Ko e ʻaho ʻe ono te ke ngāue ai ʻo fai ho ngafa kehekehe, ka ko hono ʻaho fitu ko e Sāpate ia ʻa Sihova ko ho ʻOtua. Tapu hoʻo fai ai ha momoʻi ngāue ʻa koe mo ho fānau tangata pe fānau fefine, ko hoʻo tamaioʻeiki pe ko hoʻo kaunanga, pe ko hoʻo fanga manu pe ko hoʻo ʻaunofo ʻoku ʻi ho kolo. He ko ha ono ʻo e ʻaho naʻe ngaohi ai ʻe Sihova e langi ʻo e fonua, ʻa e tahi mo honau ngaahi meʻa kehekehe, pea ne mālōlō ʻi hono ʻaho fitu. Ko ia naʻa ne tāpuakiʻi ai ʻe Sihova e ʻaho Sāpate mo ne tapui ia. Nima, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, koeʻuhi ke lahi ho ngaahi ʻaho ʻi he kelekele, ʻa ia ʻe foaki koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Ono, ʻoua naʻa ke fakapō. Fitu, ʻoua naʻa ke tono ʻunoho. Valu, ʻoua naʻa ke kaihaʻa. Hiva, ʻoua naʻa ke tuʻu ko e fakamoʻoni loi ki ho kaungāʻapi. 10, ʻoua te ke manumanu ki he fale ho kaungāʻapi. ʻOua te ke manumanu ki he uaifi ho kaungāʻapi, pe ki haʻane tamaioʻeiki, pe ki haʻane kaunanga, pe ki haʻane pulu, pe ki haʻane ʻasi, pe ki ha meʻa ʻe taha ʻoku ʻa ho kaungāʻapi. Pea ko e tali leva eni, kakai: Fakamolemole ʻemau maumau lao ē, pea ke ʻofa mai ki heʻemau tangi, ʻo tongi ʻa e ngaahi leʻa ni ki homau ʻatamai. Fakamolemole ʻemau maumau lao ē, pea ke ʻofa mai ki heʻemau tangi, ʻo tongi ʻa e ngaahi leʻa ni ki homau ʻatamai. ʻĒmeni. Ko e kosipeli ʻo e ʻaho ni, ʻoku hā ia ʻi he kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Mātiu, 21 ʻo e vahe, te u lau mei hono 33 ki he 46. Mātiu vahe 21, veesi 33 ki he 46, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. Mou fanongo mai ki he fakatātā ʻe taha. Tokua naʻe ai ha tangata ko e matāpule, ʻa ia naʻa ne tō ha ngoue vaine pea ne ʻaʻahi takai ia, mo ne foa ai ha tataʻoʻanga kālepi, ʻo ne langa ai ha taua. Pea ne tuku ke lisi ʻe ha kau faʻa ʻo ne ʻalu ki muli. Pea ʻi he ofi ʻa e toʻu kai kālepi, naʻa ne fekau atu ʻene kau tamaioʻeiki ki he kau faʻa, ke maʻu mai hono ʻinasi. Ka ka puke ʻe he kau faʻa ʻe he kau tamaioʻeiki ʻo nau haha ha tokotaha, pea tāmateʻi ha tokotaha, pea tolomakaʻi ha tokotaha. Pea ne toe fekau atu mo ha tuʻunga tamaioʻeiki kehe ʻo tokolahi ʻi he fua ʻo ō, pea nau ngaohi hia kinautolu ʻo hangē ko e ʻuluaki. Pea naʻa ne fekau atu kimui hono foha, heʻene pehē, Te nau tokaʻi hoku foha. Ka ko e kau faʻa ʻi heʻenau mamata ki he foha, naʻa nau felēleaʻaki ʻo pehē, Ko e hoko ena ē, tau tāmateʻi muʻa ia, ʻo tau maʻu hono tofiʻa. Pea nau puke ia ʻo toho ki he tuaʻā ngoue, ʻo nau tāmateʻi ai. Pea ka ʻilo ange ai ʻe hoko mai ʻa e ʻeiki ʻo e ngoue vaine, ko e hā te ne fai ki he kau faʻa ko ia? Pea nau pehē kiate ia, Te ne fakaʻauha fakalieliaʻi ʻa e kau fakalielia ko ia, pea te ne tuku ke lisi ʻa e ngoue he kau faʻa kehe, ʻa ia ko e faʻahinga te nau ʻange hono ʻinasi ʻi hono taimi totonu. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Kuo teʻeki koā ke mou lau ʻi he Tohi Tapu, Ko e maka ne fakataleʻi ʻe he kau tufunga, kuo hoko ʻo tuliki tauʻolunga. Ko e meʻa mei he ʻEiki ia, pea fakaofo ki hotau mata. Ko ia ʻoku ou tala atu, ʻe toʻo meiate kimoutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻe tuku ki ha kakai ʻoku fua ʻo taau mo ia. Pea ko ia te ne tō ki he maka, ko ia ʻe mafesifesi. Ka ka ʻilonga ʻa ia ʻe tō ʻa e maka ki ai, ʻe laiki ke efu. Pea ʻi he fanongo ʻa e houʻeiki taulaʻeiki mo e kau Fālesi ki heʻene ngaahi fakatātā, naʻa nau ʻilo ʻoku kau ʻene lea kiate kinautolu, pea nau feinga ke puke ia, ka nau manavahē pē ki he kakai, ko ʻenau lau ko e palōfita ia. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu kia ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho kae ʻumaʻā fānau houʻeiki. Tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā Tuihuo mo fale matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki setuata, Viliami Toʻia mo hono fāmili, ongo setuata mālōlō, ʻIkavalu Tahafe kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Holoaki mo hona fāmili. Tapu ki he kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Tapu ki he hoa faifekau Pulotu Palu, Uine Tahafe, siʻi ngaahi faʻē fita ʻo e siasi, talavou pea mo e finemui, ʻo aʻusia ʻetau fānau. Pehē ʻa e fakatapu ki ha taha e kau ngaahi fononga pilikimi ʻoku ke kau fakataha ʻi he malanga mai ki tōkanga ngoue ʻo Nouti ʻi Granada Hills he Sāpate ni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko e kei fakaʻinasi ʻaki ʻa e kaunanga ko eni, ʻa e mānava ʻo e moʻui, pea mo e tāpuaki, kei maʻu ʻa e ivi, ke fakahoko ʻaki ʻa e talaki ʻo e kosipeli. Aʻu mai eni ki he māhina hono 10, māhina ʻaki ʻene ono, kei fakahoko atu ʻa e ngaahi maʻunga kelesi he ngaluope. Pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu, ko hoʻomou kei kumi taimi, mo hoʻomou kei tauhi mai ʻetau ngaahi maʻunga kelesi. ʻOku ou ʻilo ko e taimi niʻihi, ʻoku fakahoko atu ʻa e fatongia, ʻoku ʻikai ke faingamālie, koeʻuhi ko e tūkunga, mo e ngaahi ngāue, ka ko e lelei ia ʻo e tekinolosia, ʻe te ke lava pē ʻo toe toki sio mai ʻi heʻetau malanga ʻi ha taimi kehe. Kae tuku muʻa ke u puke faingamālie ko eni ke fai ai haʻatau malanga ʻi he Sāpate ʻiloa fakakalisitiane ʻi māmani, ʻi he kau Kalisitiane kotoa pē, ko e World Communion Sunday. Ko e fakamanatu ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Naʻe fakahoko ia ki he taha kotoa pē kuo tui kia Sīsū Kalaisi. Pea neongo ʻetau kehekehe ʻi he matakali, ʻi he tukufakaholo, ʻi he lea, ka ʻoku fakatahatahaʻi kitautolu ʻe he tēpile ʻo e ʻohomohe ʻi heʻetau tui kia Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tau kau fakataha ʻi he ngaahi potu siasi, ʻa e tali ʻa hono sino tapu. Pea inu mei he ipu ko e fakataipe ʻa ʻene pekia mo ʻene toetuʻu, ke fai ai hotau fakamolemole. Pea ko ia ʻa e fakamālō, koeʻuhi ko e ngaahi lotu mo e hūfia kotoa pē, mou fai mai mei homou ngaahi loto fale, ke tau kau fakataha ʻi he kamataʻanga ʻo e māhina ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea tuku ke hoko ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni ko ha fakalotolahi, pe ko ha poupou pē ki heʻetau fononga pilikimi ʻoku fai. ʻI he Kosipeli, Mātiu vahe 21, veesi 43, veesi malanga ʻoku pehē mai, Ko ia ʻoku ou tala atu, ʻe toʻo meiate kimoutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻe tuku ki ha kakai ʻoku fua ʻo taau mo ia. Ko ia ʻoku ou tala atu, ʻe toʻo meiate kimoutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻe tuku ki ha kakai ʻoku fua ʻo taau pea mo ia. Kaveinga, tau fua ʻo taau ko e kakai ʻoku tui kia Sīsū Kalaisi. Tau fua ʻo taau mo e kakai ʻoku tui kia Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. ʻE Sihova, ke hoko lelei ki ho ʻao ʻa e ngaahi lea ʻa hoku ngutu ni, mo e fakakaukau ʻo hoku loto, ʻa e ʻAfiona ko hoku moʻunga mo hoku koeli. ʻĒmeni. Tau hoko atu pē eni ʻi he faiako ʻa Sīsū ʻi he temipale, pea mo ia ʻa e kau Fālesi, pea mo e kau sikalaipe, ke fai hono fakaʻekeʻeke. Pea ʻi he talanoa uike kuo ʻosi naʻa tau fanongo ai ʻenau fehuʻi ia ʻa e mafai ʻo Sīsū. ʻI he ʻaho ni, ʻoku tau fanongo ai ki he toe talanoa fakatātā ʻa Sīsū ki he tangata ngoue. Naʻa ne lisi hono kelekele, ka naʻe teʻeki ke ne lisi, naʻa ne tō ki ai ʻa e kālepi pea mo e vaine, ngoue vaine ʻo teuteuʻi. Pea ne ʻai ʻa e ʻātakai ke maluʻi, pea ne foa ʻa e tataʻoʻanga kālepi, pea ne fokotuʻu pea mo e taua, pea ne lisi ia ki he kau faʻa, pea ne fononga ʻo ne folau ki muli. Pea he hokosia ʻa e taimi kuo ne fakakaukau kuo motuʻa ʻa e taʻu ke ʻoange hono ʻinasi. Ko e totongi ia ʻo e lisi. Pea ne ʻomi ʻene fekau ʻene kau sevāniti. Pea hā e meʻa naʻe fai, hanga he kau faʻa ʻo tāmateʻi, pea nau haha, pea nau tolomakaʻi. Pea pehē ʻe he tangata ngoue te u toe ʻomi ha kau sevāniti ʻo tokolahi ange ia faifai pea nau momoi ʻo ʻoange hono ʻinasi. Ka naʻe ʻikai toe kehe mei he ʻuluaki. Naʻa nau toe maʻu mai kinautolu ʻo tā pea haha pea tāmateʻi pea tolomakaʻi. Pea pehē ai he tangata ngoue, tuku muʻa ke u fekau hoku foha, naʻa faifai nau tokaʻi, pea ʻomi hoku ʻinasi. Pea pehē ʻe he talanoa fakatātā ʻa Sīsū, pea ne haʻu hono foha, pea ʻi heʻenau mamata ki ai, nau ʻilo ko eni ʻa e tokotaha ʻa e ʻea ki he kelekele pea mo e ngoue vaine. Pea nau tā ʻo toho ki tuʻa kolo, pea nau kalusefai, pea nau tāmateʻi ia. Pea ko e fehuʻi naʻe fai ʻe Sīsū hili ʻene talaange ʻa e talanoa fakatātā, ko e hā hoʻomou poa mo hoʻomou fakakaukau ki he meʻa ʻe fai ʻe he tangata ngoue? Pea ko e tali mālie naʻa nau fai, tali ʻi he ʻiloʻilo pau, he ʻoku mahino ngofua pē. Pea ko ʻenau tali naʻe pehē, te ne fakaʻauha ʻa e kau fakalielia ni. Pea te ne tuku ke lisi ʻa e ngoue ʻe ha kau faʻa kehe, ʻa ia ko e faʻahinga te nau ʻange hono ʻinasi ʻi hono taimi. Mālie ʻa e tali ia. Pea ʻi he veesi 42 talaange ʻe Sīsū, ka ʻoku mou manatu koā ki he folofola pea mo e ngaahi tala naʻe fai he kau palōfita ʻi muʻa. Ko e maka naʻe fakataleʻi he kau tufunga, kuo hoko ʻo tuliki tauʻolunga, ko e meʻa mei he ʻEiki ia. Pea he veesi 43, pea tali ai ʻe Sīsū, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe toʻo meiate kimoutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻe tuku ki ha kakai ʻoku fua ʻo taau pea mo ia. Ko e lēsoni ko eni, pea mo e talanoa fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoku mahino ʻaupito ai ʻa e ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻa e loto pea mo e moʻui ʻo e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ʻoku ʻikai haʻanau teitei tui kiate ia, pe tali ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e loto ʻoku ʻafungi, pea ʻoku ʻikai haʻanau teitei tafoki ʻo tukulolo pea tali ʻa e folofola. Pea tali ai ʻe Sīsū, ko e faʻahinga pehē ʻe toʻo meiate kinautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ki he kakai ʻoku nau tui kia Sīsū, pea ʻoku ne tali ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fai ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e Sāpate ni, ʻoku tau fakamamafaʻi ai ʻa e World Communion Sunday. Ko e fakamanatu kiate kitautolu kau Kalisitiane, naʻe hifo ʻa Sīsū ʻo pekia, pea toetuʻu. Fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, ke tau tafoki ʻo tui kiate ia. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa naʻe tala ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ʻi he loki ʻi ʻolunga, ke mou toutou fai ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻohomohe. He ko e taimi ia ʻoku te haʻu ai ʻo tali ʻa e mā ʻi he loto houngaʻia. Naʻe maumauʻi ʻa e sino tapu hotau ʻEiki ʻi he kolosi. Pea lilingi hono taʻataʻa. Pea ko ia pē ʻa e hala, pea mo e founga te tau maʻu ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau fakaʻuta ange ki he talanoa fakatātā pea ʻoku tau ako mei ai. Ke tau ʻilo ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e māmani ko eni naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua pea foaki mai kiate koe pea mo au. Ke ta ngāueʻi ko e kau faʻa. Ko e taimi ʻoku te lisi ai ha kelekele ʻi heʻetau meʻa ʻoku tau maheni mo ia, ko ʻetau foaki pē hotau kelekele pea maʻu mai hono totongi. Ko e tangata ngoue ko eni, naʻe ʻikai ngata pē ʻene fiemālie ke lisi ki he kau faʻa, ka naʻa ne ʻosi teuteuʻi ʻo tō ʻa e ngoue. Pea ʻai ʻo ʻātakai ke malu mei he fili. Pea foa ʻa e tataʻoʻanga kālepi ke faingofua ʻenau utu taʻu, kuo ʻi ai pē ʻa e meʻangāue ke fai ʻaki ʻa e ngāue. Pea fokotuʻu ʻa e taua ʻi he loto ngoue. Koeʻuhi ke nau lava pē ʻo ʻiloʻi ʻa e fili mei he mamaʻo pea ke nau teuteu. Pea ke nau lava ke fakafepakiʻi. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau lotu ki ai, Nouti. ʻOku ʻikai ke ne ngaohi pē kitautolu. Manatuʻi e tala ʻia Sēnesi ʻi he fakatupu, naʻe maomaonganoa pea lala ʻa e māmani ko eni. Kae toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuʻi ʻaki e ngaahi lelei kotoa pē, ʻaho ʻuluaki, ʻaho ua, ʻaho tolu, ʻaho fā, ʻaho nima. ʻA e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei ʻoku tau ʻinasi ai. Ko e hanga pē he ʻOtua ia ʻo teuteu, pea ne hanga ʻo fakahoko mai ke tau ʻilo ai, hangē ko e Saame ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ngaahi langi ʻoku nau tala e nāunau ʻa e ʻOtua. ʻOku ne fakahā ʻe he ʻatā e ngaahi ngāue hono nima. Pea ko e meʻa pē ʻa kitautolu hangē ko e tala naʻe fai ki heʻetau ʻuluaki mātuʻa ʻi he ngoue ʻi ʻĪteni, ke mo pule pea faʻiteliha ki he meʻa kotoa pē. Ka ʻoku fiemaʻu ʻa e talangofua ke tauhi ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ē naʻe fai he tangata ngoue ki he kau faʻa. Tauhi pea fakakakato meʻa kotoa pē, ko e tuku atu pē ke nau tauhi. Tokoni atu ki heʻenau moʻui. Tokoni atu ki he ngaahi fāmili. Ke nau faʻiteliha ai kae manatuʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻinasi ʻo e tauhi ngoue. Pea ʻi ai e ʻaho ʻe toe hāʻele mai ai ʻa Sīsū ke maʻu hono ʻinasi meiate koe pea mo au. ʻAho ono naʻe ngaohi ai kitautolu mei he efu ʻo e kelekele, hō hono mānava moʻui, ko e laumālie ki he kelekele pea tau hoko ai ko e tangata, pea ui kitautolu ko e pele, pea ko e kalauni ʻo ʻene fakatupu. Ko koe ia pea mo au. Kuo tuku mai ʻa e falala ʻa e ʻOtua ki he kau faʻa, kuo tuku mai ʻa e falala kiate koe pea mo au. Ke ta tauhi ki he ʻOtua pea ko e fekau ʻe 10 ia. Ko au Sihova ko ho ʻOtua. ʻOua naʻa toe ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. ʻOua naʻa toe ngaohi ha tamapua, pe ha toe ʻīmisi, ke fakauouaʻi ʻaki ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo e ʻunivēsi ko eni. Pea ʻoua naʻa faifai ange kuo ʻi ai ha taimi ʻoku tau takuanoa e huafa ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau ngāue, ʻi heʻetau lotu, ʻi heʻetau fakafeangai, ʻi heʻetau tauhi ki he ʻOtua mo hotau kaungā fononga. Pea ko e fika fā ʻo e fekau ʻe 10, tau tauhi ʻa e Sāpate ke maʻa pea mo māʻoniʻoni. Pea tau fakaʻuta ange ki he kau faʻa, ko e hā e meʻa naʻa nau fai? ʻOmi ʻa e kau sevāniti ke maʻu atu ʻa e ʻinasi ʻo e tangata ngoue, nau hanga hake kinautolu ʻo tā pea haha, pea tāmateʻi, pea tolomakaʻi. Ko e ʻafungi, mo e talangataʻa pea mo e angahala. Ko e siokita mo e ʻikai fie tukulolo ʻa e moʻui. He ko haʻatau māmani naʻa tau ngaohi. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo foaki ʻa e lelei kotoa pē kia kitautolu, ke tau pule pea tau faʻiteliha ki ai. Kae fakapō, ʻenau hanga atu ʻo haha pea tolomakaʻi pea tāmateʻi. Ka ʻi he taimi naʻa nau ʻafungi ai pea naʻa nau fai angahala ai, ko e taimi ʻoku toe ʻofa ai pē ʻa e ʻOtua, ʻo ne toe ʻomi e tangata ngoue ʻa e kau sevāniti. Pehē ke tokolahi ange ia he kau sevāniti naʻe ʻuluaki ʻomi. Ko e hā e meʻa naʻe fai? Meʻa tatau pē. Ko ʻenau toe hanga hake ʻo tāmateʻi pea tolomakaʻi pea haha. Ka naʻe tuku ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mole ke mamaʻo. Naʻa ne toe ʻomi hono foha. Naʻe ʻikai ke faingataʻa ki he tangata ngoue ke ne hāʻele mai ʻo fakamāuʻi ʻa e kau faʻā pea kapusi mei he ngoue. Ka ʻi he lahi ʻa ʻene mēsi pea mo ʻene kelesi, naʻa ne pehē te u fekau hoku foha, naʻa faifai ʻoku nau tokaʻi. Pea ʻomi ʻa e ʻinasi, pea nau tali ia. Kae fakapō ʻi he talanoa naʻe fai ʻe Sīsū, naʻa nau alēlea ʻo nau ʻilo. Naʻa nau ʻosi ʻilo pē ko e foha ē, naʻe ʻikai pehē ko ha fehālaaki ʻenau haha pea fakapoongi ʻa e tokotaha ko eni. Ka ʻi he hā ʻi he talanoa, naʻa nau alēlea pea nau ʻilo ko e ʻea eni ki he kelekele, tau tāmateʻi, ka tau faʻiteliha pea tau tauʻatāina. Ke ke tauʻatāina he ko hoʻo pule, he ko hoʻo ngoue, ko hoʻo kelekele. Ke ke tauʻatāina he ko ho māmani. Siasi ʻo Nouti, māhina eni ʻe ono mālō, ʻetau fiemālie pē mo ʻetau nonga pē ʻi hotau ngaahi ʻapi. ʻIkai ke tau toe hohaʻa ki ha ngaahi meʻa, ʻi ha ngaahi fatongia pea mo ha ngaahi ngāue ʻa e siasi. Ka ʻi he taimi tatau, tau ʻilo ʻoku ʻi ai hotau fatongia totonu ki he ʻOtua. Pea ʻe ʻeke ʻe he ʻOtua pe naʻa tau totongi ʻo hangē hono ʻinasi, pe naʻa tau fai hotau lelei taha ke hoko ʻa e fua ʻo ʻetau ngāue ke foaki ki he ʻOtua ʻi he taimi ʻe toe hāʻele mai ai. Ko e tāpuaki moʻui ʻoku tau ʻinasi ai pea mo hotau ngaahi fāmili. Fakafetaʻi, tau kei hao pē he Kōviti 19. Neongo ʻoku ʻi ai pē ngaahi kiʻi faʻē fakafokoutua, ka ʻoku faingamālie pē. ʻOua naʻa faifai ange ʻoku tau lāunga pea tau lau ngāue pea tau hanu. Kuo hoko mai ʻa e Kōviti 19 ʻo fakasiʻisiʻi ai ʻa e toʻukupu ʻo e ʻOtua, ʻa ʻene ʻofa mo ʻene tauhi mo ʻene tokoniʻi koe mo ho fāmili. Pea tau lau fika ai, pea tau lau ai, pea tau manavahē ai, pea tau holomui ai, pea tau lotosiʻi ai. He ko e taimi ʻoku tau fai ai ha ngaahi lāunga pea mo ha ngaahi lau ngāue, ko e taimi ia ʻoku aʻu mai ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. He te ne kei ʻomi pē ʻa e tāpuaki. Te ne kei tuʻuhani mai pē ʻa e ngaahi fiemaʻu. Te ne kei hoko pē ko e tauhi, he ko ʻene palōmesi ia. Ko hotau tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te mau masiva. Neongo ʻetau ʻalu hē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, he ʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ko koe pē ʻoku ma feohi. Saame, ʻoku lahi e tuʻu e ngaahi Saame ʻa e talanoa, ko koe Sihova homau mālohinga. Ko koe ʻa e taua homau maluʻanga. ʻOku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Naʻa ne ngaohi ʻene ngoue vaine ko e fakasīpinga ia ko koe pea mo au. Pea ne fokotuʻu ai ʻa e taua, ke lava pē ʻa e kau faʻaha ʻo tuʻu ʻo sio ʻilo ʻa e hoko mai ʻa e ʻahiʻahi pea mo e fili. Pea te ne lava pē ʻo maluʻi, pea te ne lava pē ʻo fakafepaki ke haofia ai ʻa e moʻui, pea ke malu ai ʻa e ngoue vaine. Naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻafio ʻi hotau lotolotonga ke feʻao pea mo kitautolu, pea neongo e hoko mai ʻa e COVID-19 pea mo e ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne maluʻi kitautolu pea ʻaofia mei he ngaahi mahaki faingataʻa, Ke ne fai hotau fakalotolahi, ʻoua te tau manavahē pe te tau ilifia ki ha meʻa. He tau feʻao tuʻu maʻu pē pea mo e ʻOtua. Naʻa ne ngaohi ʻa e māmani ko eni. Neongo naʻe ō mai e kau sikalaipe pea mo e kau Fālesi ʻo fai ʻenau fehufehuʻi ʻi heʻenau siokita pea mo e ʻafungi, ʻenau kumi ha meʻa ke lāungaʻi ai ʻa Sīsū ko e fie ʻOtua. Ka naʻe mafioʻi pē ʻe Sīsū ʻa e anga ʻo ʻenau fehuʻi pea naʻa ne fai ai e talanoa fakatātā ko eni. Pea ʻi heʻene fehuʻi kia kinautolu, naʻa nau tali pea mo e loto lililili ʻi heʻenau ʻita ki he kau faʻa, ʻi heʻenau meʻa naʻe fai ki he kau sevāniti ʻa e tangata ngoue. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamanatu kia kinautolu he veesi 42. ʻOku mou lau koā e folofola, ʻoku mou manatu koā ko e maka naʻe fakataleʻi ʻe he kau tufunga, kuo hoko ia ko e maka tauʻolunga. ʻA e maka ko ia ko Sīsū Kalaisi, naʻe hifo ki māmani ke ne fakahaofi kitautolu, pea ʻia Sīsū ko e hala mo e moʻoni pea mo e moʻui. Ko ia pē te tau fou ai, ke tau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ko e hā e meʻa naʻa tau fai? Tau hanga hake kitautolu ia ʻo kalusefai. Kalusefai he ʻaho kotoa pē ʻi heʻetau talangataʻa, ʻi heʻetau taʻefietukulolo, ʻi heʻetau ʻafungi, ʻi heʻetau taʻefakamolemole, ʻi heʻetau fielahi, ʻi heʻetau laulau, ʻi heʻetau lāunga, mo ʻetau laungāue. ʻOku tau kalusefai ai ʻa ʻene sevāniti naʻe hifo ki māmani. Ka ʻoku ʻikai ke tuku ai ʻa e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi kuo tau aʻu mai eni ki he 10 ʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. Tau kei fefakamoʻoniʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho mo e pō. ʻA e mānava ʻo e moʻui. ʻOku tau kei ʻinasi ai ngaahi fāmili ʻo Noute. Ko e hā leva ʻa e meʻa ʻoku ta fai ke foaki ange ʻa e ʻinasi ʻo e ʻOtua, ke tau hoko kotoa pē ʻo fua, pea ke taau, ʻoku ʻafio e Laumālie Māʻoniʻoni heʻetau moʻui, ke tau fua ko e melino, fua ko e ʻofa, fua ko e anga mokomoko, ko e faʻa kātaki, ko e angalelei, ko e fakamolemole, ko e tukulolo, ko e ngaahi fua ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ka ʻikai te ta maʻu ʻa e fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, tā ʻoku ʻikai ʻafio e Laumālie Māʻoniʻoni heʻetau moʻui. Pea ʻoku tau hangē pē ko e fuʻu fiki he fononga atu ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako, pea nau mamata ki he failau ʻa e fuʻu fiki, pea mo e ʻamanaki ʻoku fua. Ka ʻi he ofi atu ki ai ʻa Sīsū kuo ne hālofia, tā ko e fuʻu lau pē. ʻIo, ʻe toʻo ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mei he kakai fakalielia, ʻo ʻave ki ha kakai ʻoku fua pea mo taau. Kakai ʻoku nau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Kakai ʻoku nau tukulolo moʻoni, pea nau falala kia Sīsū, pea nau ʻilo fakapapau ko e Mīsaia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea fai hono finangalo, he naʻe hoko mai ia ko e maka. Ko e maka tuliki ia ʻo e temipale ʻo e ʻOtua ko e tangata, ke ne ʻafio ʻi hotau loto mo hotau laumālie. Pea ʻi he veesi hono fakahanga ʻe Sīsū ʻo tala kia kinautolu, pea ko ia te ne tō ki he maka, ko ia ʻe mafesifesi. Ka ka ʻilonga ʻa ia ʻe tō ʻa e maka ki ai, ʻe laiki ke efu. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū ʻi hoʻo tui pea mo hoʻo falala, ʻi hoʻo fakatōkilalo mo hoʻo fakatomala moʻoni, pea tui kiate ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻi māmani ko eni ko hoʻo meʻa pe mo haʻaku meʻa. He ko e hoko pē ʻa e ui ia ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au, naʻa ta ōmi telefua, pea te ta foki telefua. Ko e meʻa pē ʻe feʻeke kiate koe, ʻa e fua hoʻo ngāue, ʻa hoʻo lotu, pea naʻa ke fai moʻoni, pea ke talangofua ki he tuʻutuʻuni pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi loto ʻi hoʻo moʻui. Moʻoni pē lau ʻa Loma vahe 5, lolotonga pē ʻetau fai angahala, kuo ʻofaʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻo foaki hono ʻAlo, ke ne pekia ka tau moʻui ai. Moʻoni pē lau ʻa e Saame ʻa Molitoni, vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa siʻetau Tamai, ʻa ʻene fakahā ki he kau angahala, ʻe ui pē tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua. Siasi ʻo Noute, ko e talanoa ē kuo tuku mai ʻe Sīsū. Fai haʻo fili, ʻe fakamāʻopoʻopo ki ai ho fāmili. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē ʻoku tui, pea tafoki ʻo tali ʻa Sīsū ko e makatuliki ʻa hoʻo moʻui, unga ki ai, falala ki ai, moʻui ʻaki ia. Pea ʻe hoko ho fāmili ko e fāmili ʻoku nonga, ʻoku mou nofo melino, feʻofoʻofani. ʻIkai ha manavahē, ʻikai ha teteki. Koeʻuhi he ʻoku tau falala ki he ʻOtua te ne tauhi kitautolu. ʻOua naʻa faifai ange ʻoku tau manavahē ki he ngaahi meʻa ʻoku mamata ki ai hotau mata matelie, he te tau afe ngofua ai. Kae tuʻu maʻu ʻetau tui mo ʻetau falala. Ko e huafa ia ʻoku lahi. Huafa ia naʻe fai ʻaki ʻe he kau ako ʻenau fononga atu ki he temipale ʻi he matapā masanisani, naʻe kole ʻe he heke ʻa e koula pea mo e siliva, ʻa e koloa matelie ʻo e māmani ko eni. Ko e tali naʻe fai ʻe Pita mo Sione, ʻoku ʻikai te mau maʻu ʻa e siliva mo e koula, ka ko e huafa ʻo Sīsū, pea ke tuʻu. Pea naʻe tuʻu ai ʻa e heke, pea nau hū ki he temipale, pea nau lotu ai ʻo fakafetaʻi. Ko ʻetau meʻa pē ia ʻoku fai he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻetau lotu mo fakafetaʻi ʻi heʻetau kei aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku tau kei moʻui ʻi he kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻene fakateunga ʻa e ʻunivēsi ko eni, pea te ne tauhi pē koe. Toe pē eni koe ke ke tafoki kiate ia, vete hoʻo ngaahi angahala, pea ke tui falala kia Sīsū. Te ne fai ho tauhi, he ʻikai te tau tuenoa. Pea tau ʻilo ʻe fua ʻetau ngāue ʻi heʻetau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki kotoa ʻetau moʻui, pea tau ʻofa ki hotau kaungā fononga, tau tauhi ʻa e ngaahi folofola kotoa pē, pea tau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e tāpuaki ʻoku ʻamanaki ki ai ha toe hāʻele mai ʻa Sīsū ke tau kau ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. ʻIo, ke tau fua ʻo taau mo e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e fua, ko hoʻo fai ʻofa, ko e fakamolemoleʻi ho fili, ko hoʻo anga malū, anga lelei, anga kītaki, fakamolemole, nofo melino, talangofua, pea ʻapasia ki he ʻOtua. ʻIo, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe toʻo ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo ʻave ki he kakai ʻoku taau pea mo e kakai ʻoku tui kia Sīsū Kalaisi. ʻAho ni ʻoku ou fakaafeʻi koe mo ho fāmili ke tau kau fakataha ʻi he sākalamēniti ʻo e ʻohomohe. Pea ʻi he kiʻi mōmeniti ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke fai haʻo lotu, kole ki he ʻOtua ke tau hoko kotoa pē ko ʻene kau faʻa. Ke tau hoko kotoa pē ko e kau tauhi ʻo ʻene ngoue. Ke tau fai māʻoniʻoni ʻi he moʻoni pea mo e totonu. Ke tau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ʻi he tui kia Sīsū Kalaisi. Pea hili ʻetau lotu, mo e ʻosi ʻa e hiva, ke tau kau fakataha ʻi he sākalamēniti ʻo e ʻohomohe. ʻEne ʻAfio naʻa ne tō hama ʻi he pō hono lavakiʻi, pea hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne pakipaki ʻo ne ʻatu ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa, ko hoku sino eni ʻa ia ʻoku foaki maʻamoutolu. Mou fai pehē ko e fakamanatu kiate au. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e ʻohomohe, pea hili e fakafetaʻi naʻa ne ʻatu kiate kinautolu ʻo ne meʻa, Mou inu kotoa pē mei ai, he ko hoku toto eni ko e toto ʻo e fuakava foʻou, pea ʻoku lilingi maʻamoutolu mo e tokolahi koeʻuhi ke lava ai ʻa e fakamolemole angahala. ʻIlonga haʻamou inu ia, fai pehē maʻa hoku fakamanatu. ʻĒmeni. Kole atu ki he ngaahi fāmili ke tau kau fakataha ʻi he ʻohomohe ʻo hotau ʻEiki. ʻE kole atu ki ha taha ʻi he mēmipa ʻo e fāmili ke kau fakataha ʻi hono tufa ʻo e ʻelemēniti. Ko eni ʻa e mā kuo foaki koeʻuhi ko koe. Toʻo eni ʻo kai, mālohi ai ho sino mo ho laumālie, fakamanatu ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau kae ʻumaʻā hoʻo fāmili. Toʻo eni ʻo kai. Ko e taʻataʻa eni ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe lilingi koeʻuhi ko koe, fakamoʻui ai ho sino mo ho laumālie ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Inu eni ʻi he fakamanatu naʻe huaʻi ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi koeʻuhi ko koe, pea mo e fakafetaʻi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai fakahēvani, ko kimautolu ko e kau tamaioʻeiki pea mo e kau kaunanga, ʻoku mau kole ke ke afeitaulalo mai ʻo tali ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni. Ko e meʻa ʻi he ngangatu ʻo e pekia ho ʻAlo, ʻofa ke maʻu ai ʻe kimautolu mo e siasi kotoa pē ʻa e fakamolemole ʻo ʻemau ngaahi angahala mo e ngaahi fua kotoa pē ʻo ʻene mamahi, ʻi heʻemau tui ki hono taʻataʻa. Pea ko eni ʻEiki, ʻoku mau tuku atu ʻa kimautolu ni kiate koe, ʻa homau laumālie mo homau sino ke hoko ko e feilaulau tapu mo e moʻui. ʻOku mau kole, ʻilonga ʻa kimautolu kuo mau kau ʻi he sākalamēniti tapu ni, ke mau fonu ʻi hoʻo kelesi mo e tāpuaki fakahēvani. Pea neongo ʻoku mau taʻetaau ke ʻatu ki he ʻAfiona ha momoʻi feilaulau ʻe taha, he ko e fufuunga angahala, ka ʻoku mau kole atu pē ke maʻu ʻemau fatongia ni, ʻo ʻoua sivi haʻamau taau, ka ke fakamolemole ʻemau hia, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu, ko e lava ia e sākalamēniti ʻo e ʻohomohe. Pea fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai ki heʻetau maʻunga kelesi ʻo e kamataʻanga ʻo e māhina ko eni. ʻA e fanongonongo pē ki he siasi, te tau fononga atu ai pē he māhina ni mo e ngaahi maʻunga kelesi ʻi he Falaite taimi 8, kātaki ke fakahoko atu ʻetau polokalama lotu ʻo e Falaite kuo hili, naʻe kiʻi fatongia. Ka ʻe hokohoko atu pē he taimi 8 ʻetau malanga ʻi he Falaite, tuku atu ai Zoom, ko ia ʻoku lava ʻo hū mai ke tau kau fakataha. Ka ko ʻetau malanga he Sāpate, ʻe fakahoko atu ʻi he Sāpate kahaʻu he taimi 1 ʻe Lavaka Malakai. Ko e hā ha ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai ha taha, fetuʻutaki mai pē, tau felotuʻaki, fehūfiaʻaki. Pea tau kei fononga pē ʻi he Kōviti, pea tau loto lahi loto toʻa, ʻoku kei taki pē ʻa e ʻOtua ʻi he fononga ʻoku tau fai. Ko ʻetau lau folofola, fakahoko atu pē ia ʻi he Facebook ʻi he ʻaho kotoa pē, ke maʻu tāpuaki mei ai pea mo ho fāmili. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, fakatauange ke tau maʻu ha uike lelei, ʻi he laumālie ʻo e melino mo e feʻofoʻofani, pea tau tui falala ki he ʻOtua. He ko Sīsū, ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. Ke tau fakaʻosi, pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia hotau kiʻi fā, hotau siasi mo kitautolu ʻo nā hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.